ongi siis see jasmiin gardeenia, kusjuures jasmiiniga, ma ei tea, miks tal on selline nimetus, aga jasmiiniga ma ei ütleks, et nad isegi ka lõhna sarnasuse poolest sugulased oleks. Seega, räägime tema erilised omadused siis läbi ja ma räägin, mida ja miks sa võiksid nii öelda selle õli kasutamise läbi enda sees võimendada, enda sees toetada, enda sees rohkem välja tuua. Ja tegemist on siis rikkuse, külluse, võib-olla ka teatud mõttes luksuse, aga samas hubasuse kokku seonduv õli, mis tähendab seda, et ükskõik millist küllust sa endale ka ei tahaks lubada, on ta sulle mugav ja sinu mõõtu. Sellepärast, et sa oled naine ja naine on võimeline saama kõike, mida ta tahab, siis kuidas ta tõesti tahab. Ja selles mõttes, et just läbi selle mugavuse see, et sa võtad need asjad omaks selle luksuse, selle rikkuse, selle külluse, selle omamise õiguse, selle omamise tahte, tema ongi siis selle gardeenia õli üks võimas tööriist või siis see võimas võlujõud. Ja mis on veel nagu vahva, et see aroom teeb, sobib nagu kõige erilisemate hetkede puhul. Ja kunas mulle meeldib nagu õlide omadusi rääkida läbi teatud duaalsuse, mis tähendab seda, et kui ta sobib eriliste hetkede võimendamiseks, siis järelikult ta võimendab iga sinu hetke eriliseks. Vau, et ühesõnaga õli, mis teeb ja võlub sinu elu muinasõtteliseks. Et kindlasti seda. Ta on siis toetatud ilongilangiga ja vetiiveriga. Vetiiver on siis sellise, selles kompositsioonis esineb sellise võimsa meesenergia õlina. See on siis rahu ja tasakaal ja mida kõike me võime selle vetiiveri kohta veel rääkida, aga mul on temast juba pikemalt juttu, nii et vaata palun siin selles Facebooki gruppi ringi ja küll sa siis leiad ka mõnusaid ja lahedad videosid ka vetiiveri kohta. Aga ilongilang on siis see õli, mis on just kui nagu sisemise lapseõli, mis tuletab sulle meelde, et sa mitte ainult ei pea, vaid tegelikult sa tahad. Ja kui sa midagi väga tahad, siis tegelikult mõiste või tegusõna peab, ei peaks, ei peaks, just, ei peaks olema sinu leksikonis kasutusel. Nii et näpud klõvistama, see pakkumine on ainult homme ja ilmselt nii palju kui jagub ja ainult üks